De l'éternel azur, la sereine ironie accable, belle indolemment comme les fleurs, le poète impuissant qui maudit son génie à travers un désert stérile de douleur. Fuyant, les yeux fermés, je le sens qui regarde avec l'intensité d'un remords atterrant, mon âme vide, où fuir, et quelle nuit hagarde jeter lambeau, jeter sur ce mépris navrant. Brouillard, montez, versez vos cendres monotones avec de longs haillons de brume dans les cieux que noiera le marais livide des automnes et bâtissez un grand plafond silencieux. Et toi, sors des étangs léthéens et ramasse, et t'en venant, la vase et les pâles roseaux, cher ennui, pour boucher d'une main jamais lasse les grands trous bleus que font méchamment les oiseaux. Encore, que sans répit les tristes cheminées fument, et que de suie une errante prison éteigne dans l'horreur de ces noires traînées, le soleil se mourant jaunâtre à l'horizon. Le ciel est mort, vers toi j'accours, donne, ô matière, l'oubli de l'idéal cruel et du péché à ce martyr qui vient partager la litière où le bétail heureux des hommes est couché. Car j'y veux, puisqu'enfin ma cervelle, vidée, comme le pot de phare gisant au pied d'un mur, n'a plus l'art d'attifer la sanglotante idée, lugubrement bâillée vers un trépas obscur. En vain, l'azur triomphe et je l'entends qui chante dans les cloches. Mon âme, il se fait voix pour plus nous faire peur avec sa victoire méchante. Et du métal vivant sort en bleus angélus. Il roule par la brume ancien et traverse ta native agonie ainsi qu'un glaive sûr. Ou fuir dans la révolte inutile et perverse. Je suis hanté, l'azur, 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 l'azur. Le printemps maladif a chassé tristement l'hiver, saison de l'art serein, l'hiver lucide. Et dans mon être à qui le sang morne préside, l'impuissance s'étire en un long bâillement. Des crépuscules blancs tiédissent sous mon crâne, qu'un cercle de fer serre ainsi qu'un vieux tombeau. Et triste, j'erre après un rêve vague et beau, par les champs où la sève immense se pavane. Puis je tombe, énervé de parfums d'arbres, là, et creusant de ma face une fosse à mon rêve, mordant la terre chaude où poussent les lilas, j'attends en m'abîmant que mon ennui s'élève. Cependant, l'azur rit sur la haie et l'éveil de tant d'oiseaux en fleurs, gazouillant au soleil.